Ssawalen-as di lgira-nni n timunent n tmurt n Lezzayer Si Lḥakim, ɛla xaṭer yessen ad d-yaf tifrat i waguren i d-yettilin di tudrin i d-yezzin i Larebɛa n At Yiraten, la zone 3, lwilaya 3, neɣ la zone tis 3, lwilaya tis 3. Wagini d ameɣras lieutenant Hadni Saɛid, i ilulen deg useggas n 1917 di taddart Tamazirt di Larebɛa n At Yiraten, iwumi ssawalen lweqt-nni Fort National. Ilmend umulli wis 58 ideg yewweḍ neɣ i yeɣli di tegnit n lḥerma umeɣras-agini, deg ubrid-is ar Ɛarus, taddart n Ɛarus, di tama-agi n Larebɛa n At Yiraten, di tɣiwant n Ayt Umalu, aṭas n wid i d-yerzan ar tejmilt i s-rran ass n ssebt deg usalay n Medduḥa i temdint n Tizi Wezzu. D tagnit anda d-mmektan u smektan-d yiwen wergaz, yiwen umeɣras i iɛussen ɣef Ɛebban Remḍan di tirza-ines ar ugraw n la Soummam neɣ le congrès de la Soummam di 20 ɣuct 1956. Gar wid i d-yewwin awal ɣef Si Lḥakim neɣ ameɣras lieutenant Hadni Saɛid, yella Si Smaɛil i yellan di lweqt-nni yeṭṭef yiwen secteur i tama-agi n tmurt n Leqbayel. Ad s-id-nsel. Si Lḥakim Ḥadini Saɛid d amunaḍel aqdim, yetturebba di nniḍam. Donc, nekk asmi t-ssneɣ, ufiɣ-t déjà yettkewwen. D lɛebd yesɛan lmuɛrifa, yesteɛmel lmuɛrifa-nni-ines di nniḍam n ccɛeb, u di lfayda, ɛla kulli ḥal, Allah yellan di lfayda n lǧihad lawan-nni. Yesɛa ttiqa, sɛan deg-s ttiqa lmes'ulin imeqqranen, wala xaṭer mi ara twaliḍ argaz yedda d netta i yeskurtin Ɛebban Remḍan lawan-nni, uqbel ad iruḥ ar le congrès de la Soummam. D Si Lḥakim-agi i t-yeskurtin deg uzal. Donc, alarmi tella ttiqa deg-s, alarmi sɛan ttiqa deg-s lmes'ulin imeqqranen. Walakin ktacfeɣ-t belli d lɛebd. D'abord, yesɛa lkuraj, le fait yeffeɣ ɣer lmaki. D lɛebd yesɛa lmuɛrifa, le fait fkan-as lmes'uliya. Yeffeɣ-d direct s le grade de lieutenant ɣer l'ALN. Donc, lɛebd-agi d lmaḍi-ines i t-yessawḍen alarmi s-fkan le grade de lieutenant. Ssneɣ deg usektar-iw, acḥal iberdan ddiɣ yid-s. Nferru timsal di taddart, d netta i yetkellifen s umeslay neɣ s lqarar ara yilin di taddart-nni. Nekk meẓẓiyeɣ, nekkini nnesba-inu, mi ara t-waliɣ, yessusem winna, am win, amjahed ara yafen baba-s, ad t-yettweṣṣi. Donc, Si Lḥakim yeɣli di tegnit n lḥerma, ass wis sin n waggur n furar 1957, deg ubrid-is ar taddart n Ɛrus, tɣiwant n wass-agi-ni n At Umalu, anda yedda d yiwet n terbaɛt inelmaden udawi neɣ les stagiaires sanitaires. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.